gözlerini oyarım. Bir daha o elim bana kalkarsa. Dini bil Gökçe. Bilmezsen. Senin hatlar karıştığını bilmez miyim sanırsın ha? Benim anam sana analık etmiştir. Kendi evlatlarından ayırmamıştır. Sen benim en zor, en çaresiz günümde gırtlağıma hançerledin. Ertuğrul Bey'imin laflarını otağdan otağa taşıdın. Kendine gelesin, tez batar! İçindeki malumatları ağabeyime götürerek ettin. Ben o mektubu gönül işi sanmıştım abla. Hiç kaçmam. İnşallah bizi bu hale sokanlar döktükleri kanda boğulur. Boğuldukları günde bayramımız olur. Sen ne dersin Hatun? Eline hakim olasın. Yoksa... O attığım her tokat. Belki hatırlatır sana. Kim olduğunu! Kim olmadığını! Ne istersiniz?
Bana hesap vermeden hiçbir yere gidemezsin. Burada yolumuzu ayrılır alacağım. Peşimizdeki her kimse uzağa götür onu. Haydi kızım.